Poubauhmei, nang bangc apui Mrs. Gaisuangliu Mary Pamei tuang bumaengh ti hei ravchaptatmei nunc guangcdic khou tiguanglou o. Kakhou thak makmei, chuzaenghmei tiilou o, Poubauhmei. Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui zaeng nei thumh tarou khou bam khou tei rui, nang khou lwmloumei kaguay tuang tarou tei swn thatlou kan the. Kandih khou kaniw pumc ta phuplou bam sini, nang kumna kaniw ni ringcthau dat puni de twna lwm e. Heipui tarou khou rui kata panty khatni katik kahymdaihna ringcthau datmei nang rui tii mak san, nchiri rina zaeng thakmei nang rui tiilou o. Kamei rui tingsaengzaeng lungcna bammei guangc kandih khou nang bammei riu ta kamei ni how kandiu. Kalam thu nang hei tingpuk kandih tuang guangc e, khatni ringhmei le thaymei tuang kaipouc e. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei akhatna swmei Poubauhmei nang khou thuanckumei sw diu. Amen. Nang tuang zauzian daihmei paanmei thei ai gun suang khwan puni. Poubauhmei, nang zauzian rui mi tarou ti hei swn thatlou o. Maansei, nang hei taniang e, nang taniang khou han dat puni the, twna latdanv tiimei ngamparymei Ravguangc rui nkhamhmei latzan tingmik khou kabaanc zat khou dinc khang suaihiam tiilou diu. Nang laatow kanmei sacrament guay tei rui nang ta mi tingmik nungc kiu nkhavlou diu. Amen. Zauzian thaymei Ravguangc, kap bammei guay rui nang ta kaw e, khatni chwnsi zaeng simei guayna nang khou duplou e. Nang tuang latryan theilayna nang bangc Arunzianmei apui Mrs. Gaisuangliu Mary Pamei ta tii sum gaylou o. Ringhmei le thaymei tuang kaipouc khatni Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei khou akhatna swmei Poubauhmei khou thuanckumei sw diu. Amen. Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui sa e, ai hei ringcthau datmei kiu e, khatni panty kiu e. Thowkumhmei rui akhou lwmlou e thei, thei sini ringc dat puni, khatni thowkumhmei maansei swna lungc bammei rui karam lwm tei akhou bam e thei, tingsaengzaeng thaymei tei nai lak khe. Poubauhmei, nang khou, nang rui, nang pammeipu Lazarus thaymei khou kaplou kan e, aniu lungning ryanra pwkhou ni aniu ta swmlou o, aniu rui lwmna nang khou nai e. Poubauhmei, aniu ravsuai ti hei swlou o. Thaymei ta tiringcthaulou datmeipu, aniu chai aniu kaina swmei ta ni tingsaengzaeng ringhmei panty khou tiilou khang aniu rui lwmna nang khou nai e. Poubauhmei, aniu ravsuai ti hei swlou o. Aniu chai aniu kaina ti hei duilup khou tei nang rui tinthanlou the, khatni guloumei thau rui tailou the. Nang tuang nthanmei guay tuang ruprian swmei tei tiilou o twna aniu rui nang khou lwmna nai e. Poubauhmei, aniu ravsuai ti hei swlou o. Poubauhmei, aniu rui nzianmei apui swmei Mrs. Gaisuangliu Mary Pamei khang aniu rui huayneymei ravsuai ti hei chulou o. Kamei rui nkhuaymei taanv talou bammei bam khwan e thei, kapaap guay kuaklou o. Kumna nang tuang kuakloumei zauzian tei karuh khou tikailou o. Kamei Khrista mei swmei ramlum paan khou rui nang khou lwmloumei maansei le khatna swna kariumei khou baanchara khatni nthanmei guay le kariu bam khang aniu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui nai e. Amen. Tingsaengzaeng thaekmei tei apui Gaisuangliu Mary Pamei khang tiilou o Poubauhmei. Kamei ni nang tuang nthanmei riu tei tingsaengzaenglou tawmei sw diu. Maansei nang taniang e, nang taniang khou handat puni twmei ningtowlou o. khat thuanc ku the. Zingbangc ngakloulou, sai naimei ryn, swnrui sw zing lou datmei thauna ngaimei ganv, twna nunc khatni kapaengc kazaeng thangmei guang bammei guay ta Ravguangc zaeng khou thuanc kumei tuang ti the. Kumna mi tuang program duan guay hei solou sini kaikhunc khou kailou dat ro twmei hei kumna kaikhunc pou rui ni kumna sana bam e. Sister nunc, lau nunc, school mei na nunc, kaniw tuang oja nunc guay, tam nunc guay khatni kapaengc zaeng guayna kaikhunc khou tei kumna talou dat pu tho twmei kumna talou the. Mi zaeng khou dinc kadailou tuang the. Kumna tau thu ning meic gaymei phaan swna, ta sung ganv thau swna bammei apu kainei nunc pou ruina meic gaymei phaan swna kumna thuanc kumei tuang tei kumna laalou pu tho. Hei kumna aniu meic guayna, hei bai tan duan hei gayna suangloumei khang, tingpu Ravguangc ta kumna, tingpu khou meic guayna tii bum kei khou. Thuanc kumei ravsuai cross duan. Pu khatni Nac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Thuanc ku e, nang Ravguangc. Nang tuang zauzian khatni nang tuang suaihiam swna, nzianmei nai, khatni kai, kandih mbaanv ram khou nang tilungc guanglouna, nang rui kakhang lungsingmei panty tiilouna, tingkum rui kasanna charuk hei katuang mbaanv panty swna lungclou lana nsai tingmei tuang, tuang mbaanv panty luailouna nang pam nzuan dat kanmei tuang kani, thuanc ku e, kumna nang tau nzianmei katuang thei bai paan khou tuang bammei father, sister, Tamenglong Khonzau khatni Tamenglong Parish, Parish Councillor khatni na school tuang teaching staff khatni town khou bammei, na sangmei, tuang lan, kaikhunmei ta nzianmei khatni kamei pei ta nzianmei, maansei azuh ruina, kalung khou bammei guay puni, katuang thei bai taanv khou hei guang kadamloulouna kakhang hei nailoumei nunc guay khatni Pu Ravguangc nang rui suaihiamlou dat ro. Aniu nzianmei tuang ravsuai hei kaloumei ganv khou tuang Bumaengh khatni chuzaenghna nang pam khou nthangmei sw kan diu. Kumna aniu tuang taanv duan guay hei nang tuang zauzian paan khou rui tau thu suaklou the. Kumna kataanv baihmei nuhmei khang katuang tarou khatni ganv thauna gaymei nunc ruina lungdau laklouna taloumei nunc guay khatni nang nang tuang suaihiam tei gaymei tiilou dat ro. Kumna aniu tuang taanv hei kahawmei khou ruina, kahawmei khou ruina suakloumei nganv khou gayna suak kaloumei khang thuanc ku e. Poubauhmei Jisu Khrista zanc thanmei ta aniu ruina thuanc kuna kaganv kathuicna khou hym tii naina bam kan di khang suaihiamlou o. Khatni na singsi zaengsimei tuang lungning guay tei khatni lungning guay tei nang khou ganlou lana, nang tuang pam khou nzianmei nai ni, chuzaenghna zaeng sw dat kan the twmei tuang lung gaymei khou ruina, laumei khou ruina kadinna kakhun khou lungc bam dat kan di khang suaihiamlou o. Kumna aniu tuang taanv duan guay khang ta thu, luailoumei tuang mung khou hei lui makmei nang bangc ai ruina guayna phaan swna, nai kanmei tuang ravsuai guay khou Kaliangmei Jisu Khrista zanc khou mi guay khang kumna nai tuang the. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou nai kan diu. Ravkhukmei tau ni khatni the khatni tan kan diu. Amen. Tingkauh thangc hei ru dat mak san. Zaengthek chuyna Pu Ravguangc pam khou zaengthek tho. Pui Gaisuangliu Mary Pamei.